Ukama umphela mangathi yebo yebo. Then uLady Du wawa uMegan Thee Stallion. Ah, I wanted a language, Yeah, man. something that's gonna be ah, the thing. Intro. Yes. That's how That's you see. beautiful. It's creativity. Abujola nami ngabe lenkinga ayikho mara o batla kukupile kutlile ba re wa beka sale ra o le monate. Do it. Ay, ay, ay. Shumi noma abantu bangibamba esikoleni phela ngithi ungangibambi ngiyibheli. Hayi hayi ke. Ah, chomi, like the thing to lingerie bangiyusa amaroko why ngiyusa ukubonana ayikho lento ofuna ukuyibona intombazane ne-vagina ngiyibheli. 2014. 2014. Yeah, it's been a long Yeah, time. grade 6. I still remember that day you told me this. Continue wena. Yo. Like since ngimlanda abazi ngithanda ukubuka.